Keta haluha subscribe no hanehan botaun notifikasaun atu nune'e ita-boot sira labele lakon informasaun foun husi ami. F-FDTL husu ba governu, liuliu ba Ministériu Saúde, atu fó autorizasaun ba ekipa nasionál kontinua treinu. Ekipa nasionál Timor-Leste daudaun ne'e prepara hela atu kompete iha kualifikasaun AFC Cup iha Singapura. Tanba ne'e mak Federasaun Futeból Timor-Leste husu ba Ministériu Saúde atu fó autorizasaun hodi kontinua treinu. Deputi Federasaun Futeból Timor-Leste, Frederico Martins, hateten, parte federasaun sei kontinua halo aprosimasaun ho Ministériu Saúde nune'e bele hetan autorizasaun. Preokupasaun boot liu ba Federasaun Futeból Timor-Leste maka preparasaun ba iha ekipa selesaun nasionál nian. Hanesan ita hotu hatene katak iha tempu besik, iha fulan Outubru, hahú iha dia 27 de outubro, ita sei partisipa iha kompetisaun ida ba kualifikasaun AFC Cup, Copa AFC Sub-23 nian iha Singapura, grupu H. No ita-nia intensidade treinu ba selesaun nasionál nian ne'e, depois de ita kontrata ona ita-nia peritu ba iha fitness nian, señór Silas, husi Brazil, i komesa halo ona programasaun ba iha treinu nian, fokus liu ba iha fíziku. Ne'e duni programasaun ne'e karik ita hapara agora, impaktu ne'e bele ba iha kondisaun fíziku jogadór sira-nian. Ne'e iha pedidu ohin mós ami hato'o para Ministériu Saúde atu autoriza atividade treinu la'o nafatin. Ho kritériu jerais maka jogadór sira-ne'e sei konsentra iha fatin ida. Konsentra iha fatin ida, jogadór 30 no ofisiál na'in-hitu, konsentra iha fatin ida. Depois sira bele hala'o treinamentu Kampu Demokrasia, ho oras ne'ebé maka termina ona. No durante iha konfinamentu domiciliário obrigatóriu, sira sei konsentra de'it iha fatin ida, han hotu, buat hotu-hotu iha fatin ne'e. No ita buka mós, ita sei la buka fatin ne'ebé mak dook, ita sei iha de'it área Christian Four ne'e, no hodi bele fasilita sira-nia treinu. Maibé ne'e kabe ba iha Ministériu Saúde nian, karik sira autoriza ida-ne'e, maka ita sei hahú ho programa ida-ne'e. Karik ida-ne'e maka la autoriza, ita iha opsaun seluk, maka ita buka munisípiu sira ne'ebé maka la iha konfinamentu domiciliário obrigatóriu, hanesan karik hanesan ha'u bele mensiona karik hanesan Maliana, ami mós halo komunikasaun ona, tanba ita hatene Timor iha kampu maka, kampu ne'ebé maka utiliza atu di'ak maka Maliana ho Gleno. Gleno ita labele ko'alia tanba agora tama hela transmisaun lokál ne'ebé mak sa'e maka'as mós. Ne'e ami deside atu karik hanesan opsaun ida primeiru maka rejeita husi Ministériu Saúde, maka ami sei bá fali opsaun B. Atu halo sira, atu sira kontinua nafatin sira-nia treinu, maibé la'ós iha Dili, ita halo pedidu ba iha governu para autoriza sira halo viajen ba iha Maliana no hela iha Maliana. Daudaun ne'e governu aprova ona rezolusaun hodi aplika konfinamentu domiciliáriu iha munisípiu Dili, hodi bandu atividade hotu ne'ebé envolve ema barak. Jimmy Fernandes, Jacinto Fuca, GMN.